Oke, bertemu lagi bersama Alex Bro Channel. Jangan lupa like, subscribe video Alex Bro. Dan kita memasuki kawasan pemandian Rumah Putiah yang berada di kawasan Lubuak Bonta di dekat Sicincin atau Kayu Tanam. Dan ini hari Jumat, jadi karena cuacanya agak mendung, jadi urang indak banyak nah mandi ka siko doh. Model itulah kawan, pakai bahaso Minang ajo. Karano ambo urang Minang. Ya. Lamo bana. Eh, lamo sangaik. Nah, nampak lo deh. Masalah jalan nampak lo lah ya. Ko anak gadis. Nah, ni di bawah anak gadis, kalau ko tanyo lo. Iko yang anak gadis. Oh, itu yang anak gadis. Makasih, Om. Makasih, Om.